كي تقول لي دركا non، عجبني ال sujet تاعك، نكمل وما نزيد ن prendre حتى appel ومن بعد la finale. دوكا كيفاش نجيبوا la technologie؟ شوف، la technologie ça s'achète. درك نفهمك. Demain انا غدوه je vais faire ce qu'on appelle un partenariat, allez, entre l'université تاع باب الزوار par exemple dans le domaine de l'acoustique مع une université et je vais payer des droits. انا نسلك مع les Anglais par exemple. Au fur et à mesure من بعد كاين des cadres يخرجوا retraite. ما تنساش حاجه، الدنيا دراهم، الدنيا pouvoir. غدوه كي نجيب des coopérants techniques، des enseignants، انا نشريهم، يجيو عندي deux fois par semaine، يدون des conférences ويجيو les labos d'essai. Tu m'as compris؟ صحيح. Tu commences à acquérir. ومن بعد كاين certains domaines où tu peux passer maître très vite. Le domaine de l'intelligence artificielle, le domaine de la sécurité informatique, certains domaines qui ne nécessitent pas beaucoup d'équipement, بصح يسحقوا les jeunes et la matière grise fraîche et l'intelligence innée dans le codage. هادو غدوه tu peux نتايا monnayer بهم. Ce que fait l'Inde actuellement. Oui. Tu peux monnayer بهم un autre savoir. غدوه كي تجيب par exemple, je ne sais pas انا، غدوه نجيب un hôpital américain, un hôpital allemand, un hôpital british, un hôpital suisse في الجزائر et j'exige باللي ils vont investir, c'est des hôpitaux privés, la sécurité sociale paye، بصح les médecins internes نتاعي يقراو ثاني في les hôpitaux تاعهم هادو. J'acquiers un savoir. Bien sûr, c'est un transfert, bien sûr. Et le transfert, il se fait avec de l'argent. بصح انت درك quand tu es intelligent، عندك un état intelligent, il sait utiliser ses atouts. Tu m'as compris؟ Notre atout, c'est la jeunesse et c'est le moindre fait, c'est le moindre coût. ايه mais la jeunesse، حبس، le moindre coût, non، ما تزيد تحسبش عليه كاع le moindre coût parce que le niveau de vie يطلع. Le moindre coût في la Chine par exemple كانوا يحسبوا به 10 ans، درك non, c'est le Bangladesh. راك معايا؟ Mais oui, je suis entièrement d'accord, mais ils se sont enrichis au fur et à mesure. ايه ما تحسب donc ما تحسبلوش une jeunesse. شوف، d'abord la jeunesse، وش هي la jeunesse؟ Est-ce que la jeunesse هذه، tous les jeunes نتاعنا ils mangent un repas équilibré au moins une fois par 24 heures، فيه كلش، يعني 120 grammes de protéines, tant de trucs, etc. Tu connais ça, toi. Protéines, vitamines, etc. Est-ce que les jeunes تاعنا ils mangent ça؟ Je pense pas que c'est le cas, non, pas encore. صحيت. Donc déjà, عندنا un problème. Est-ce que les jeunes تاعنا حنا on les préserve من les drogues dures ولا مخلي لهم الكاشيات باش يدوخوا؟ Bon, jusqu'ici, rien que dans mon quartier, les cachets ils sont très très abordables. Hein. Voilà. Donc, هنا ثاني il faut définir sur le Le fléau social, il est omniprésent. صحيت. Donc le jeune, c'est quoi le jeune؟ Le jeune اللي ياكل au moins un repas équilibré يغطي كل المحتاجيات نتاعو اليوميه، هذا c'est un jeune. اللي في l'école يقرا مع 25 وعنده un professeur يتوله به، c'est un jeune. Un jeune اللي البوليسيه اللي يحكموه يبيع في الكاشيات يقطعوا له دماغه، هذا tu préserves des jeunes. كي تعطيني des jeunes ومكيشين بكل، غير اللي عينيه طايحين تقول في عمره 50 سنه كي حالتي، c'est pas un jeune, c'est un cas pathologique, c'est un cas pathologique. شفت انت en 2021، سبحان الله، en 2021 كاين des jeunes في les grandes villes عمره ما عام في piscine. Je suis entièrement d'accord. Alors là, c'est très grave. Ouais, parce qu'effectivement, j'étais en France, j'ai été impressionné par le nombre de piscines, même semi-olympiques, les petites piscines municipales, etc. هنا في Alger عجب يا ربي كاين زوج. في Alger كاين زوج. C'est grave. وماشي accessible للناس. Effectivement, oui, je confirme. ما مش accessible. Attention, la piscine, en fait, c'est un, كيما نقولوا حنايا, un équipement social qui doit être public. قدا يدير كيمونو، تحب تدخل بالك يدير جيدو، قدا يسوى كيمونو؟ قدا يسوى مليون زوج. انا approved يدير au-delà de 20000 دينار انا approved. كيفاه؟ هيا imagine، هاي imagine بنك صغير حاب يدير الجيدو، انت الشهريه تاعك 4 ملايين في الشهر، ويقول لك بابا الكيمونو يدير approved يدير 2 ملايين. لازم ندرح، لازم نجيب له واحد تاع الكاراتيه اللي يتقطع هذاك، وندعي ربي ما يتقطعش. وبقداه هذاك المدرح؟ بقداه المدرح؟ هذاك 400000 500000، donc ça représente à peu près 20% de son salaire. صحيح، c'est déjà une charge. Donc كي تهضروا على les jeunes الا كان ما حضنتهمش وما عطيتهمش الرعاية الكافيه، tu n'as pas de jeunes. Je suis entièrement d'accord. D'accord. انا غدوه نقول لك انت بعد انت روح درك هاي tu vas monter un projet هيا de fabrication textile. حنا في الجزائر العيد القش جاي من الترك et cetera غالي. اخويا انا ندير usine تاع القش، نخدم الجين والفيستا والتريكو وحاجه شابه و design وكاع. على بالك بلي تجيب l'usine والماشينات، tu ne trouveras pas de main d'œuvre qualifiée. Effectivement, oui. Encore, je confirme ça. Donc, le transfert de technologie, si tu veux, ça s'achète. Mais il faut qu'il y ait un pouvoir. شوف، قبيلة تعيط لي واحد، d'ailleurs je le salue, il est en Angleterre depuis 20 ans. قال لي: يا سي رحماني، حنا كلمة démocratie ما تسمعش بها في الانجليز بصح تعيشها. قلت له: oui, effectivement. شوفوا يا جماعه، بلاد كيما بلادنا لازمها vraiment صح، bon الناس ما تحبش الكلمة هذه mais انا نقولها، dictature blanche éclairée. وش معناتها؟ معناتها ما عندهاش dictature blanche. هذه c'est un dictateur, c'est un mot qui a été inventé au temps des Romains. ما كاش منها هذه ni la démocratie. La démocratie, tout le monde doit، كاع الناس راهي démocratie، هاي تكذب، ça n'existe pas. Exactement، لازمك حاجه. كما نقول لك الاسلام، واش من الاسلام انت؟ نقول لك démocratie، واش من démocratie انت؟ Démocratie تاع الانجليز، تاع الامريكان، تاع la Suède، تاع la Norvège، تاع فرنسا، تاع الانجليز، واش من démocratie؟ On va créer notre propre démocratie. Bravo, bravo, mais on est en crise. ما تنساوش y a tout à bâtir. وكي نعودوا en crise, c'est très simple, les décisions لازم يكونوا pensées, réfléchies, rapides, exécutables. Bon، خلينا انت تدخلني في متاهات اخرى. اسمع، انا ماني content. La question هذيك، ce que je voulais dire, c'est que l'erreur qui a été produite en Asie, ils empêchent le monde entier, en fait, le néocolonialisme, elle empêche de se reproduire en Afrique, surtout en Algérie et dans la Numidie tout entière. شوف، ils peuvent pas، شوف، اسمح لي. La production à outrance à moindre coût. شوف، دوك نفهمك حاجه، ils peuvent pas bloquer ça. تعرف علاش؟ دوك نقول لك حاجه. شوف، كي تعود انت les conditions fiscales نتاعك elles sont meilleures، عندك les ouvriers qualifiés، la qualité du travail نتاعك مليحه، تدخل ce qu'on appelle، ما تنساش le libéralisme, c'est très simple، يقول لك ne produis jamais ce que tu peux acheter moins cher, c'est un principe. دركا من بعد نعطيك انا un exemple. Il y a quelques années de cela, et c'est encore possible، كانت البحبوحه المالية في الجزائر، la société SAAB Automobile, la filiale automobile en faillite، حتغلق، il cherchait un repreneur. راك معايا؟ Il fallait à peu près هذاك الوقت quelque chose comme allez 2 3 milliards de dollars. على بالك بلي SAAB voitures, son problème, c'était le design. علاش؟ C'est des voitures froides, mais techniquement elles étaient au top, parce que علاش؟ Saab, c'est un avionneur, il fabrique des avions de chasse. C'est les premières voitures qui ont intégré l'avionique في الطوموبيلات نتاعهم. كون الجزائر هذاك الوقت كريات un fonds d'investissement واسمو من اجل ولادي وشرات SAAB، كون درك عندك toute la technologie تاع SAAB. C'est vrai. وتزيد تكسبورتي l'Afrique. En fait, c'est le même cas pour Volvo il n'y a pas si longtemps. داه طاطا، داه طاطا، لا غير Volvo، Land Rover تاع طاطا.